Goude komz evit eus menazeien alies. Met alies pe a eo young de grigi war lec'h o zud, se vin prest draet toustal. Tout pezh degouezhet o zud 'vez ket mat. Gwelet orin batisoù nevez ha tout. Setu dour amañ oa daou vab oa chomo war-lerc'h war-lerc'h o zud. Aet da noazh an bud, aet 40 a-benn. Aet poent en hon sal petra da komand eo. A fe décide oan se, bon, passé oh, commençant blanc, har gwezina. Pe oa prevoyant. De kentañ bloaz. Pase de kentañ bloaz pok a-benn o demerit gant me, num n'on okupomp ket ken. A fide doule eo young ti mai quoi. Beneiz te goude, da gwedo d'am kont eo young, me ha oa hanter-kant buhlez dija, oa ket menes bihan hein. Me gwez eo young da c'hoant gant mur lez quoi, evit vije gant gant o zud rok quoi, fe. A oa c'hweh pe 7000 litr laezh oa kaval dija kwa. Met eo young da c'hoant 8000, 9000, 10000 ma vije moaien kwa. Praat a ma telefoniñ da marc'hadur dont gant c'homion da gerc'henn toullet. A-benn da tri anezhe. Re oant ket mat. Da fit, doulle a yoa marc'hadur gant semi. A skor 20 barzh. Vivanet 30 c'hoazh kwa. A fe, gouennet eo oa kafe d'an ti, mat on treo. Ha patron, jour-se, ni oa propriétaire deus loen a-raok. Met karg peus vur gozh peus karget eo. Pini mi din, al la bistrak. Ha da ya, on zo karget eo. Ha hon eo ket emañ. Oblijet oc'h da dennañ anezhi maez eus ramioù. Da on ket vont da vir gozh Martin kozh eo amañ. Hon zo ganet amañ hag amañ varv. Puis dan bi oa chefañ. Puis nevet a o c'hafe boupet. Da fin ma c'hade neuze oa ket pini oa. Met bet fin a un a gouviet. A oa tennet vur maez. A oan vont da lakaat anezhi 'ba ar lec'h war-raok kwa. Ah nann, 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 me ma tont, n'eo ket amañ da vont. Ha ne vez ket 'ba ar bihan amañ tal-kichen amañ. N'am dimp da lakaat anezhi au petit soin evel vez lâret. Dindan doulle. Beneiz te goude, an on ga a vur klañv. Me batron oa an ga klañv da heul, epi da gwel oa klañv e vur. Ha da rin ket chom oa i gwele. Ar vur zave ket ken. A fe vije ket me zonz e bon, ploz e kont gant vur, ploz e kont gant vur. A fe de dole, euh, ket din, a dei ker, pa, ouf. Na ket revat, quoi. Ça va ket ken. Dan, euh, wisgas veterinaire, quoi. Maar ja, hij an telefoon de veterinaire. A fe veterinaire aiout, aiout barrou, o ma doue me de vur me. Hon zo, zo, zo foutu. Sell do lagad. Hon zo war un état comateux mir lai. Ah bon ja. E prahe se, oh, se he achuet eo. A fi de doule, paeet a veterinaire, bon. A fi puis question de mon rok goude veterinaire partir. Mais rok mon rok, Gwenn ha kan e pese nag had un dro, hadet wel vur, a oa mostra ober. Hag eñ rok. Fin ben penn bihan goude e wreg oa ho poar eñ oa maez. Ma e wreg oa degouezhet ka. Ha fi zoule gredeket mont da lâret e wreg oa foutu vur kwa. Ploh an da lâret se da ka. Ha fi de doule ben fin veret dizac'h anezhañ. Met ket voaint da derc'het gwach tout eus merc'hed kwa. Ha fe eñ vont da gambr d'wel. Fe ivez gant ar poz e kont gant vuc'h. Meus ket komprenet mat perak ne lâri. War rank pe komake pe komateu. A oa komañset da grial ba he gwele wel zodez. Oh ma Doue pokos din, Ma he kom take n'eo ket prest da sevel c'hoazh.